Committee keklang along hala Sadona Timungpi lapen Ganga Engtipi pu atum aphan abangke nelitum abangke tangka ta pilongveklo. Lapensi la non keklang ham alo lahai kadokave organization atum along tame nelitum ta damlo. Lapen lahai alo ke-ot an abangke lake ahokpet alo lo. Lake illegal appointment alo saidelo. Non abangke nelitum ahin pen kipi abangke la non la organization atum nangkerapdun asonthot council atum sitame labangso alam kaningje an tame ardi pira lapen dengra pen la non la illegal appointment kache-ot krai bang pharo sose atum aphan abang ajat pen sitame kam nangpachoklem longvekji aphansi nelitum ahin pen kachiningri kangtung lo. La non nanglitum karjap saran sitame illegal appointment kelong. La an saidelo, lake illegal appointment saidelo. Ini ke apos e kopilo nanglitum aphan nangpipo pu nang. Nelitum aphan apos abangke first ako abangke muster roll pulo lapen aphi abangke pu kalilo, four grade. Akamsi nangpalongpipo per 150 nangpinon pusi nanghanglo, sitame neli ta kavedet apotsi 125 anke neli pilonglo. Arideng pilong. La, hala abangke 1 lakh 25. Atangka abangke lake, arideng pilong. Sadona Timungpi arideng si neli pilo. Neli kipuji abangke lahelo. Tar mane nelitum aphan abangke non abangke akam abangke nangpachoklem-ik long nangpo pu ya lo. Council asor ta nang-ingsai pivek nangpo. Nahok pen sitame athema nelitum ke tangka ta chehang-iklo. Ta long-ik-edetlo mati. Sitame nelitum ke la illegal appointment nangkipi aphuthak abangke non abang akam abang pachoklem-ik longvek nangpo pusi nelitum ke an dokave ta mane chiningri thu-iklo. Ini ke nang apos ke pilo nangpipo? Nelitum aphan ke ini ke muster roll-iklo he. Muster roll. Lapen ke non aphi abangke ajat ta nangpu-ik-edetlo. Mane chepudun pusitame bang bang. Alak alak lo ma nanglitum? Alak alak-iklo. Baphan lo nangtum? 2 lakh, neli ke Eltrin Pator aphansi kipi-iklo. Eltrin Pator aphan. La, so appointment longdet pen nangliphan konatsi nangpajoin nangtoilo? Neliphan nangpajoin mane kejoinji adim ta nangthan-ik-edetlo he. Amatsi konatma kepajoin nam-ikji adim nangthan-un-ik noi pu ta ya ta nangpu-ik-edetlo. Ako aphi ta ako poisa nanghang thu-ik ronglo. Alo, alo mane, bang nangpachot kelma, nangpajoin nami adim nangthan. Oh, nangthan-ik-edetlo. Ko-an ha nangli tangka pi ta? Neli ke 2 lakh. 2 lakh. Kaningjeji abangke ason kaprek ke ave-iklo he. Mane kesung keboi ke nelitum ke isivetlo. La Eltrin Pator aphan kakha ajoine ma nelitum ke kadokave ta bang long ram rong chot apoisa ta longhong ejon jan jan chepangreng pu ta tangka pangrumsi nelitum ke pi-ikdetlo. Anke non an abangke illegal appointment lo ke labang nangpachot krai sa kejoin adim abang avedetlo. Nangthan-ik-thedetlo. Ningkan kan bak dolo nang? Nelitum ningkan hini plenglo no. Ningkan hini ya. Keplenglo. Nelitum abang chongni abang la KASA atum asong aphansi nelitum abangke akhalo nangklem pipo pu. Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan pilo nang? CEM aphan ke kachiningri alam ke lapulo he. Nanglangpidun peme tha. Nangpachok pivek. Nangpachok pivekpo pusi akhalo.